Ya Habibi ya Muhammad. Ya Rahman Rahim. Walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Puji syukur hanya bagi Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah. Malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini Masjid Nabawiyah. Mudah-mudahan berkumpul kita berjamaah beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Salawat teriring salam tercurah dan para pengikut sujud sampai akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah sambil menunggu tibanya waktu soal ilmu agama. Mudah-mudahan apa yang kita kaji, apa yang kita pelajari, apa yang kita tuntut, Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu manfaat buat kita keadaan dunia sampai ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain. Amin. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal baqa'u, sifat nang wajib bagi Allah nang kita makrifati ini merupakan ibadat atau bahasa kita ungkapan dari menafikan ketiadaan yang terjadi setelah wujud. Ansal bil adamil lahiqi lil wujud, ungkapan atau ibarat dari menafikan, meniadakan ketiadaan yang terjadi setelah wujud. Jadi bapak ini ungkapan keyakinan hati kita. Allah itu bersifat bapak ini meniadakan ketidakadaan Tuhan setelah ada. Maka artinya adalah kekal. Jadi arti bapak itu kekal. Nah, kekal ini maknanya ibadat meniadakan ketidakadaan Allah setelah ada. Jadi ungkapan kita mengungkapkan bahwasanya Allah itu kada akan kadada, karena sudah ada sendiri dan tidak akan kadada. Nah, ungkapan meniadakan ketidakadaan Tuhan setelah ada itu adalah baqa. Ini diyakini, ini di hati. Makanya ini kada ada di luar. Fil kharis itu kada ada. Tapi adanya hanya di hati, bizihin, dalam pemikiran dan keyakinan hati. Di luar kada ada. Baik itu wujud, sifat nafsiyah ataupun sifat salbun ini, salbiyah ini. Karena ini ada sifat tanzih, pensucian awan Tuhan. Disucikan Allah Ta'ala itu dari anggapan-anggapan yang kada layak disandarakan awan Tuhan. Ngapa-ngapa aja yang kada layak tuh diandak lawan Tuhan, ini ditolak oleh sifat 6, 5 ini. Ngarannya sifat salbiyah. Bilanya
Artinya ada anggapan apabila itu Tuhan itu ada itu sudah ditolak oleh sifat kidam. Sakowai di Tuhan itu bisa ada kainannya ditolak oleh sifat baka. Sakowai Tuhan itu kayak ini ditolak oleh sifat mukhalafatul lil hawadis. Allah itu menyalahi khilaf, ada sama dengan nang muhaddas, nang hanyar, nang baru, nang dicipta olehnya. Pokoknya apa aja nang diulahnya, nang dijadiakannya, nang diciptakannya, atau bahasa kita selain pada inya itu muhaddas. Nah Allah lain pada makhluknya, lain pada nang baru ini, lain pada nang hanyar ini. Arti baru itu diawali oleh kadada, tiba itu ada, atau diakhiri pula oleh kadada. Asalnya ada, tiba itu kadada, atau asalnya kadada, tiba itu ada, tiba itu kadada pula, itu baru. Kayak kita nang ini, langit nih asalnya kadada, tiba itu ada, nah itu baru. Matahari asalnya kadada, tiba itu ada, itu baru. Malaikat asalnya kadada, tiba itu diulah-ulah Allah, itu baru. Itu makhluk ngarana. Allah lain daripada nang baru, lain daripada nang muhaddas. Nah jadi ketika ada anggapan demian Tuhan, kira-kira Tuhan kayak itu ditolak oleh sifat mukhalafatil hawadis. Ini kadada di diri Tuhan, kada baandak. Arti kada baandak tuh kadada di diri Tuhan, tapi ini ungkapan kita nama yakini akan kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Makanya supaya nyaman memahami ya guru semalam artinya wujud itu sifat, disebut sifat nafsiyah. Ada Allah itu adanya Allah kada bapamulaan tuh rampung tuh kayak itu. Adanya Allah kada bakas sudahan tuh kayak itu. Adanya Allah qiyamuhu binafsi, berdiri sendirinya. Adanya Allah mukhalafah lil hawadis. Adanya Allah wahdaniyah esa kada mandua dan kada dituakan, mandua kada nah sumanganan pangsini. Jadi itu keberadaan Allah, adanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa in syi'ta qulta ujasidin, mun ikam hendak boleh ikam mengucap apa ucapan ikam huwa ibaratun an adamil akhiriyah lil wujud. Min ikam hendak mengucap juga boleh juga nang kaini sidin, baka itu merupakan ungkapan dari tidak adanya batas akhir bagi wujud. Boleh juga. Ada batas akhir dari wujud. Ada akhir adanya itu. Nah itu baka juga. Jadi ungkapan nang kaini pun sama makna daripada penjabaran daripada arti baka tadi. Munnya sudah kadada akhirnya tadi. Nah, bagi wujud Allah nih dia bakal sudah. Kadada akhirnya bagi wujud Allah itu bakal. Dua sudah deh ungkapan nang kayak ini. Nah, wal ibaratani bimakna wahidin, ibarat nang dua buting ini. Nang pertama tadi adalah ibaratun ansal bil adam lahib lil wujud. Nah, nang pertama tadi menafikan ketiadaan nang terjadi setelah wujud, atau keberadaan Allah kada bapal ujung. Dua nih, dua ungkapan nang ini maknanya wahid, maknanya sebutin aja, maknanya satu aja. Wa ba'dul a'immati yaqulu, sebahagian imam mengatakan makna baqa
Makna baqa itu fi haqqihi ta'ala adalah istimrarul wujudi fil mustaqbali ila ghairi nihayatin. Nah, jadi arti baqa itu maknanya ujar. Nah, ujar sebahagian imam nih. Nah, jadi nangaran makna baqa itu adalah istimrar, terus menerusnya. Nah, al-wujudi fil mustaqbal, terus menerusnya wujud Allah Ta'ala pada masa mendatang. Nah, ila ghairi nihayah, sampai kada berpenghujung. Nah, bahasa kita tak. Nah, bakanya Allah Ta'ala adalah terus menerus wujudnya Tuhan pada masa mendatang tanpa batas. Adanya Allah Ta'ala terus menerus tanpa batas, itu adalah makna baqa. Ini menurut para imam. Paham tak kita nak? Nah, ayo. Kama anna ma'nal qidam fi haqqihi ta'ala, sebagaimana makna qidam pada hak Allah Ta'ala adalah istimrarul wujudi fil madhi ila ghairi nihayah, yaitu terus menerusnya wujud Allah pada masa lalu tanpa batas. Masa dahulu itu terus menerus adanya tanpa batas, itu qidam. Itu pengertian menurut para imam. Nah, baqa wujudnya Allah Ta'ala terus menerus tanpa batas. Jadi qidam baqa. Wa kana hadhihi ibaratan yajnahu qailuha ila annal qidam wal baqa sifatani nafsiyatani. Seolah-olah ujar Sidin, ungkapan yang ini mengesanakan seolah-olah nih yaznahu qailuha illa annal qidam wal baqa, ini seolah-olah nih menegaskan ungkapan ini, pengucapan. Nah, seolah-olah ungkapan ini menegaskan apa pengucapannya beranggapan bahwa qidam nang itu dan baqa itu merupakan sifatani nafsiyatani, nang kedua-duanya ini sifat nafsiyah. Ini seolah-olah, nah, seolah-olah qidam baqa ini menegaskan, nah, menegaskan pengucapannya beranggapan bahwa qidam lawan baqa ini kedua-duanya ini adalah sifat nafsiyah. Nah, seolah, nah, ka'anna. Tapi dengan seolah-olah tadi itu bang sudah li'annaha indahul wujud mustamirun fil madi wal mustaqbal. Kenapa? Sebab menurutnya keduanya merupakan wujud yang terus menerus di masa lalu dan masa yang akan datang. Ini terus menerus di masa lalu dan di masa akan datang. Adanya nih kan seolah-olah nang kaya sifat nafsiyah. Nafsiyah itu kan samalam apa? Arti nafsiyah, sifat nafsiyah itu hal nang wajib bagi zat. Ujar bahasa kita, keadaan nang wajib bagi zat selama zat itu ada, bukan disebabkan suatu sebab. Keadaan nang wajib bagi zat selama zat itu ada, bukan disebabkan suatu sebab. Itu nafsiyah. Dan sifatnya sabuting wujud. Arti wujud nama semalam ada. Sah disambat sifat wujud ini, ujar ulama, karena ulama mah ada akan dalilnya. Setiap nang membutuhkan dalil itu sifat. Kalau kada ada membutuhkan dalil, orangnya aja nyata sudah hitungannya, bahasanya kita itu kada perlu lagi dalil. Paham kan? Maka ketika nang mengatakan bahwasanya nafsiyah wujud itu adalah ain zat, dirinya zat ini tasammuh aja, ujar kita majaz. Nah, majaz dirinya zat tuh.
Ya, jadi dikatakan sifat nafsiyah ain zat yang paling kita ikuti adalah kita berkeyakinan wujud itu adalah hal keadaan yang wajib bagi zat selama zat itu ada bukan disebabkan suatu sebab. Jadi seolah kidam ini tadi nang kaya sifat nafsiyah. Karena adanya kada berpermulaan, adanya kada berpenghujungan. Kan modelnya nih, kidam baka nih seolah nangkaya sifat nafsiyah, tetapi disebut sifat salbiyah. Kenapa? Karena ibarat ungkapan yang menolakakan, yang kada layak disandarakan lawan Allah Ta'ala. Tapi sama pada hal. Sifat nafsiyah disebut hal, sifat salbiyah disebut hal. Ini adalah apa? Keadaan. Keadaannya zat nang wajibil wujud tadi. Wal wujudu nafsiyun, dan wujud adalah sifat nafsiyah. Kenapa? Li adami tahaqquqiz zati bidunihi, karena tanpanya zat tidak nyata. Ya kan? Tanpa wujud nih zat itu kada nyata. Maka disebut sifat nafsiyah. Nah. Wa hadza mazhabu dhaifun. Ini mazhab nang lemah, pendapat yang ini lemah. Kenapa? Li'annahuma, nah, sebab bila keduanya, nah, laukana tanafsiyata ini lazima anna la tuqadar zatu bidunihima wa zalika batilun bidalili anna zatu yuqalu wujuduha summa yutlabu burhanu ala wujubi qidamiha wa baqaiha. Nah, sebab ujar sidin, bila keduanya nang tadi dimadahkan tadi bahwasanya kidam dan baka ini dimasukkan dengan sebutan seolah sifat nafsiyah, ini pendapat nangka ini lemah mazhab nangka ini. Nah, dikarenakan apa? Nah, amun inya nangka duanya ini nih merupakan sifat nafsiyah, maka lazima memastikan ujar bahasa kita alla tuqalazatu, bahwa tidak dapat diterima oleh akal azzatu zat itu, nah, bidunihima, wujudnya zat tadi wazalika batilun, dan ini batal. Kenapa bisa batal? Bidalili, karena ada dalil. Nah, ada dalilnya, ada argumennya. Nah, apa? Anna zatu yuqalu wujudaha, bahwa wujud zat tanpa keduanya soma, nah, yuqalu itu dapat bisa diterima oleh akal. Nih, wujud zat ini tanpa nang dua ini kau diterima. Tanpa kidam dan baka itu kawan diterima oleh akal. Makanya tadi seolah, makanya ada ulama yang mengatakan kidam dan baka ini masuk di sebutan sifat nafsiyah, ini kaulnya dhaif, lemah, mazhab ini lemah. Nah, apa sebabnya? Apabila ini masuk kepada nafsiyah, maka ujar sidin lazim kada masuk akal dengan nang kaduanya nang ini. Nah, lazim bahwasanya kada masuk akal zat yang ini tanpa keduanya. Bila inya masuk ke nafsiyah, kan nafsiyah itu sebutin aja wujud. Amun kidam baka ini dimasukkan ke sifat nafsiyah, ini kada masuk akal. Kenapa kada masuk akal? Nah, kada masuk akalnya zat itu dengan nang kedua ini, dan ini batal. Jalilnya nang apa? Karena bahwasanya zat itu, nah, zat yang ini nih, bahwa wujud zat tanpa keduanya bisa diterima oleh akal. Kau aja
Zat ini tanpa nang dua nih, nah sifat nang dua ini bisa diterima oleh akal. Summa yutlabu burhan ala wujubi qidamiha wa baqaiha. Kemudian hanya dicari bukti atas wajibnya qidam dan bakanya. Ini anu membahas nang pina membutuhkan renungan bujur, pemikiran bujur. Nah ilih ya amun inyak qidam ini dimasukkan ka jumlah sifat nafsiyah kawujud ini mesti lazim presiden membutuhkan akan pendalilannya. Nah, kenapa bisa sampai ini presiden? Nah, karena wujud itu tanpa qidam dan baqa itu bisa diterima aja oleh akal. Keadaannya zat nang wajib adan itu nah tanpa qidam dan baqa ini bisa diterima oleh akal. Kawa diterima oleh akal. Makanya ini disambat. Makanya tidaklah amun perkataan seolah-olah. Nah, seolah-olah tadi. Ini hanya khilafiyah aja lah. Khilafiyah jangan tapi mau. Kalau jangan tapi mau. Ini belajarnya aja kita ini belajar itu supaya lebih memantapkan hakul yakinnya, keyakinan hati. Nah, wasajja qaumun faqalu, ada segolongan orang nang menyimpang. Nah, ada segolongan orang menyimpang. Innal qidam wal baqa sifatani mawjudatani. Ini menyimpang benar. Mereka berpendapat bahwa qidam dan baqa ini merupakan sifat nang mawjudatani, nang ada, nang wujud. Nah, wujud keduanya takumani bizati. Nah, merupakan sifat nang wujud nang ada pada zat Allah Ta'ala. Nah ya ini menyimpang. Hati-hatilah mengaji-ngaji ini bujur-bujur, mengaji lawan guru nang bujur juga, jangan guru nang luput juga. Nah, amun inya memadahkan ini menyimpang banget sudah. Qidam baqa ini dipadahkan sifat nang berdiri lawan zatnya Allah Ta'ala. Ini menyimpang banget. Karena apa menyimpang? Luput. Nangaran ungkapan nang itu bukan berarti ada di dirinya. Allah. Ini harus paham dulu nangaran salbiyah ini nah. Ini salbiyah. Tadi nafsiyah. Sabsiyah ini sebutin aja sifatnya wujud. Makanya disebut ini hal. Ujar bahasa kita keadaan. Nang wajib bagi jad nang wajibil wujud tadi, jad nang kau dikenali inya dengan ada sifat wujud ini inya dapat nyata. Jadnya asalnya kada nyata, dengan ada sifat wujud nyata inya. Paham ya? Kalau qidam baqa ini nang saj tadi nang ini dipadahkannya berdiri di zat, ada di zat. Ini kayak sifat ma'ani ngarannya. Sifat ma'ani. Nah, zat itu bermakna bahasa kita. Zat itu bermakna. Kenapa? Karena ada kudrat, ada iradat, ada ilmu, ada hayat, ada sama, ada basar, ada kalam. Ini makna zat yang wajibil wujud. Nah ini ada di diri, ada di diri zat, di diri zat.
Makanya ngarannya sifat ma'ani. Ini aja yang ada di diri zat. Amun kidam diandak ke sini, berarti sifat ma'ani lebih pada tujuh. Paham? Ini menyimpang ngarannya nang kayak ini nah. Menyimpang dari ahlu sunnah wal jamaah. Kalau sudah jelas kidam ini sifat penolakan, nang kada layak disandarkan kepada Tuhan, jangan hendak diandak ke sini. Nang ngaran sifat ma'ani ya 7 dipang udah kada bertambah 7. Nah, kenapa sifat maknawiyah ini disebut hal juga? Ini sama, salbiyah hal, nafsiyah hal, maknawiyah hal. Ini keadaan semuaan, ini ungkapan bertahan, ini ungkapan nah. Kada di diri Tuhan tuh kada. Mengerti kah? Pahamailah. Nang ada di diri Tuhan tuh nang 7 ini nah. Makanya tadi wujud tadi sah disambat sifat karena dengan wujud ini zat itu jadi nyata. Zat nih nah, zat jadi nyata. Amun ini ada wujud kada nyata zat ini. Karena zat ini gaib. Maka zat yang wajib ada, zat wajibil wujud, supaya zat yang wajib ada itu dapat dinyatakan adanya, makanya bersifat wujud. Nah ini disebut sifat, disebut hal, keadaan. Salbiyah disebut hal juga karena kidam ini keadaan si zat tadi dijelaskan oleh kidam. Hal ngarannya jadi nyanyok akal ini. Ada sebenarnya nyanyokan nah pokoknya kidam baka mukhalafah lil hawadis qiyamuhu bi nafsih wahdaniyah. Nah ini 5 sifat ini ngarannya sifat salbiyah. Ini salbun menolak keyakinan, anggapan, pemikiran nang kada pantas dinisbatkan, disandarkan kepada Tuhan. Ini ngarannya sifat tanzih tadi, pansucian Allah. Nah amun yang ini yang ada lawan sini. Ini ada sifat ma'ani ini karena zat bermakna dengan sifat kudrat, dengan sifat iradat, dengan sifat ilmu, dengan sifat hayat, dengan sifat sama, dengan sifat basar, dengan sifat kalam. Bermakna zat nang wajibil wujud tadi. Ini ada di diri sidin. Cuma kaitakan ke sini. Kudratnya sidin wahdaniyah. Kudratnya Allah qiyamuhu bi nafsih. Lah, jangan sampai kudrat Tuhan dianuakan. Makanya kudrat Tuhan ini sudah dijelaskan oleh salbiyah mukhalafatuhu lil hawadis. Berarti bila kudratnya sidin ini pasti kada sama dengan kuasa makhluk. Ya kada? Pahamlah. Kudrat Allah itu nak kada sama lawan kudrat kita. Kuasa Tuhan kada sama dengan kuasa kita karena kuasanya ini mukhalafah lil hawadis juga. Kuasanya ini qiyam bi nafsih. Kuasanya ini wahdaniyah. Kada ada intervensi nang lain. Kalau ada kawal, ayo kawal bantui bangun beulah nene. Kada ada karena ini wahdaniyah. Kuasanya ini wahdaniyah. Kuasanya ini baka. Kuasanya ini kidam. Inilah penerangan dari wujud nambah kuasa. Lalu diyakini oleh hati, oleh sidin dengan sifat maknawiyah. Ujar sidin nambah kuasa Allah. Berarti ini ngarannya ungkapan hati. Nambah kehendak Allah. Nang mengetahui Allah. Nang hidup Allah, nang melihat Allah,
nang mendengar Allah, nang berfirman Allah. Itu diungkapkan oleh keyakinan hati, ngarannya sifat maknawiyah. Maknawiyah lawan sifat ma'ani ini mulazam. Ujar bahasa kita bahubung ada terpisah. Bila inya disambat nang berkuasa, pasti inya bersifat kuasa. Bila sidin tu kita yakini nang berkehendak, pasti sidin bersifat kehendak, ya kan? Iyalah. Kalau sidin tu disambat nang mengetahui, pasti sifat ilmu itu ada lewat sidin. Mustahil sidin disebut nang mengetahui kalau sidin kada bersifat mengetahui. Nah, jadi muladzamah ini kada berpisah. Jadi nang memadahakan, nah 13 saja sifat nang wajib dima'rifahi bujur, nang 20 mantap bujurnya. Kenapa disebut mantap bujurnya? Karena maknawiyah lawan ma'ani mulazamah. Nang bujur madahkan 13 saja sifat nang wajib dima'rifahi, itu ada salah, kita ada menyalahkan. Bujur aja, tapi harus mengerti isinya. Contoh tadi, nah ini kan sudah jelas nih, sudah salbiah. Nah, ini nang memadahkan 13 tuh sampai ke sini aja. Nah, satu wujud, dua kidam, tiga baka, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsih. Nah, wahdaniyat. Berapa sudah? Qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Nah, ini masuk dua sebenarnya, buatnya menyambat ini masuk sudah kudrat di sini. Bila inya menyambat tuh Allah nambah kuasa, ini masuk kudrat ini sudah di sini. Paham nggak? Bila inya menyambat muridan, berarti ujarnya lah sudah masuk, sudah ada di diri Tuhan nang dianggap nang bakahandak tuh sifat iradat. Pahamlah? Nah, bila inya dipadahkan Allah itu yang mengetahui, kan yang harus ini kadirun, yang kuasa. Nah, muridun nang bakahandak, alimun nang mengetahui. Berarti ujar sidin ini sudah ada sifat ilmu. Sifat ilmu di diri sidin itu sudah. Jadi tasambat sebuting ini sudah masuk. Ilmu ini bila tasambat alimun, ilmu sudah ada. Bila tasambat hayyun, berarti hayat sudah ada. Kemudian dianggap ini Tuhan yang maha hidup, berarti sifat hidup sudah ada di dirinya. Nah, kemudian umumnya disambat pulang nang mendengar. Nah, nang mendengar, nang hidup, nang melihat, nang berfirman, berkata. Berarti ini sudah sifat sama ada di sini. Ini sudah sifat besar ada di sini. Ini sifat kalam sudah ada di sini. Cuma ini dihilangkan, kada disambat. Ada buat kita, neng ini berdulu, nanya. Nah, lo adanya 20 sifat nang wajib dima'rifahi. Pemahamannya, kalau ini wujudnya, nih, maknawiyah ini, sifat maknawiyah ini ada di sini ya, ada di zihin. Ujar bahasa kita keyakinan hati. Nah, ada dalam pemikiran dan keyakinan hati. Di luar kan ada. Kalau dilihat, kadang kau dilihat, tapi diyakini oleh hati. Dapat direnungkan, dipikirkan, dirasakan oleh keyakinan hati. Berarti ini adanya di sini aja. Ungkapan di dalam mata, di dalam suara hati, dalam keyakinan hati, dimuntung tetap siapa aja nang kawa Pak Haji Subur
Siapa aja nang kawa? Habib siapa nang kawa aja? Ustaz Jaina nang kawa, orangnya disambat orangnya. Tapi di dalam hati meyakini nang kawa itu Allah. Oh, berarti Pak Haji Subur apa? Kenyataan nang apa? Kenyataan kuasa. Makanya tadi kalau dalam kajian kita, nah kita nih mengaji ilmu sifat 20 Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, daripada kita yang ini kenapa disebut sifat ma'ani? Nang 7 nih tadi. Nah. Ini ada di zihin, ada di keyakinan hati ini, ada pemikiran dan keyakinan hati ada. Nang 7 nih kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Kharif di luar ternyata ada juga. Di luar, di dalam ada, di luar ada. Kuasa Tuhan nampak lawan Pak Subur. Kuasa Tuhan nampak lawan Haji Aman. Kehendak Tuhan nampak lawan Habib. Ilmu Tuhan nampak lawan guru. Ya kan? Ya lah. Paham ya kan? Jadi kata presiden lahirnya memandir, dasar alim banget guru itu aja. Muntungnya kata pemandir, nang alim itu tuh guru. Bahkan ngarannya disambat. Tapi di keyakinan hati sidin nang alim itu Allah. Lalu hati ini melihat orang itu dijadikan alim berkeyakinan. Berarti inya ini la haula wala quwata juga, inya ini dialimakan aja oleh zat nang alim. Karena sifat ilmu itu sifatnya ilmu, nang mengetahui pun sifatnya juga. Nah kayak ini aja diulang-ulang di dalam. Nah contoh kemana? Tadi kudrat nang berkehendak, nang mengetahui sudah, nang hidup. Siapa nang hidup? Kalau kita beranggapan nang hidup ini Haji Aman, maka kan dipinandu lawan Tuhan nang maha hidup. Arti beranggapan itu apa di sini kalau andakannya? Amun di sini andakannya nang maha hidup itu hanya Allah. Haji Aman ini apa? Dihidupkan aja oleh Allah. Allah nang bersifat hidup, Allah nang bersifat nang maha hidup, nang maha hidupakan, berarti semua nang hidup ini dihidupakannya. Jadi nang maha hidupakan sidin. Lalu kita ini berataan makhluk, kita ini berataan diciptakan oleh sidin. Dalilnya wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Buhatikam semuaan diulah Allah, kita ini diulah Allah. Semua perbuatan kita diulahkan Allah. Nah, ini tandanya kita di makhluk. Cuma kita hendak melihat kuasanya, melihat kehendaknya, melihat ilmunya, lalu nampak lawan inilah nang akhirnya orang itu dapat wahdaniyatul asma. Wahdaniyatul, ujar kita maasakan dalam sabarataan ngaran. Napa aja nambah nama contoh. Ketika kita melihat orang berkelahi, bermatian, atau melihat orang bertabrakan lalu mati, atau melihat orang garing di rumah sakit lalu mati, atau melihat orang yang sakit di rumah lalu mati. Kita nih melihat kejadian-kejadian fenomena alam yang terjadi di dunia ini. Ada tsunami, ada gempa bumi, ada tanah longsor.
ada gunung Merapi meletus, ada apa lagi geblak, nah macam-macam tuh, nah menghabiskan manusia hanya hitungan detik, hitungan menit, matian berkat. Bila ketika kita melihat orang nang mati tak, nang mati-matian berarti kita melihat Allah nang bangaran al-mumitu. Nah, Allah nang mematiakan. Bila kita melihat orang nang sugih, itu tadi matinya tuh baik yang terjadi motor kah, nang malpraktek kah, ngapa lagi, nang mati berkelahi kah, mati tabadam kah, mati di laut kah, mati di mana aja, kita melihat Allah nang mumit, Allah nang bangaran, nang mematiakan. Allah nang mematiakan tuh ngaran Allah al-mumit. Ini kita melihat orang tuh sugih, berarti kita melihat Allah bangaran al-mubdi. Nah, bila kita melihat orang tuh sugih, kita melihat Allah nang bangaran mubdi, nang menyugihakan. Kita melihat orang tuh lembut banget, berarti kita melihat nama Allah nang latif. Bila kita melihat orang tua penyayang benar, berarti kita melihat ngaran Allah Rahman. Bila kita melihat orang tua pengasih banget, pengasihanan orang ini, berarti kita melihat ngaran Allah Rahim. Bila nang samuaan, orang ini bijaksana benar, Rauf melihat. Nah, Rauf. Ada nih yang ada melihat karena Tuhannya kita nih. Cuma karena tadindingnya kita dengan tauhid, tadindingnya kita dengan ngaji ilmu tadi, lalu kita melihat casingnya aja, kada melihat sidin yang menjadikan casing tadi. Jadi ampun sidin dulu sabar tahan badan. Nah ini yang disebut wahdaniyatul asma. Namun yang wahdaniyatul sifat, ya tadi kada ada nambah sifat, hakikinya hanya sifat Allah. Nah ada nih sifat kita, sifat makhluk, sifat yang diciptakan oleh Khalik, sifat yang diciptakan oleh Zat yang wajibil wujud, Zat yang bersifat kudrat, iradat, ilmu, hayat sama besar kalam. Dan kita diberi paham oleh Allah. Amin. Layak pada'kuhu, maka ujar sidin kada lemah lagi akan pendapat nang ini. Itu kada samar lagi lah, kada sambunyi lagi akan lemahnya pendapat ini. Kenapa? Li'annahu yalzamu alaihi an yakuna qadimaini aydan bi qidamin akhar mawjudin. Yaitu ujar sidin sebab kepastian bahwa keduanya ini yang bersifat kadim karena sifat kidam lainnya wujud. Nah, sebagaimana ilmu dan qudrah ini bersifat juga baka karena sifat baka. Nah, baqiya ini aidan bi baqa'i akhar mawjudin. Summa yantaqilul kalamu ila hadzal qidam al akhari wa hadzal baqa'ul akhar. Nah, kemudian dia sidin sebagaimana ilmu dan qudrah. Nah, dan bersifat juga baka karena sifat baka lain daripada lain yang wujud sebagaimana ilmu dan qudrah. Kemudian pembahasannya, nah lalu jadi sidin, nah fayal jamu, nah summa yantaqilul kalam ila hadil qidamil akhar wa hadza baqaul akhar. Kemudian pembahasan ini berpindah beralih kemana? Yantaqilul kalam ini ila hadzal qidam akhar wa hadzal baqaul akhar. Jadi berpindah pembahasan ini. Nah berpindah. Kenapa berpindah beralih ini? Adalah qidam dan baqa lain. Maka dalam keduanya, nah fayal jamu bihi ma lazima fi awwalain wa yalzamu
suluh. Maka dalam keduanya terdapat kelaziman nang ada kidam dan baka nang pertama dan menetap. Nah, itu adalah penetapan tasalsul. Kemudian wa'ab abu min hadzal qaul, nang lebih lemah dari pendapat yang ini ujar sini man farraqa, orang nang membedakan, waqala, dan ia berkata. Napa? Nah, orang nang membedakan ini, nah membedakan antara kidam dan baka ini. Nah, al kidamu salbiyun wal baka wujudiyun. Nah, ini nang lebih lemah lagi daripada ini adalah pendapat orang yang membedakan antara kidam dan lawan baka. Nah, wakala lalu inya berkata ujarnya kidam itu salbiun. Nah, bahwasanya kidam itu sifat salbiyah, wal baka wujudiyun, dan sifat baka itu adalah sifat wujudiyah. Nah, ini makin lemah lagi nih. Wal haqqul ladzi alaihi muhaqqaq. Nah, maka ujar sidin pemahaman nang bujur, wal haqqul ladzi alaihi muhaqqiqun, pemahaman nang bujur-bujur. Nah, nang ujar kita nang di kita umpati nang sebujurannya. Nah, oleh ulama muhaqqiqun nih annahuma sifatani salbiyatani, keduanya ini merupakan sifat salbiyah. Nah, ini nang sudah nang kita umpati nang ini. Artinya sifat nang dua kidam lawan baka ini menurut ulama nang muhaqqiqun. Nah, keduanya ini adalah sifat salbiyah. Apa maksudnya? Kullu minhuma ibaratun an salbi ma'nan la yaliqu bihi ta'ala. Maksudnya masing-masing dari keduanya ini merupakan ungkapan dari menafikan makna yang tidak pantas bagi Allah Ta'ala. Walaysa lahuma ma'nan mawjud fil kharij anil zihni. Nah, maka ujar sidin, apa nih? Dan keduanya ini kadang mempunyai makna yang mawjud di dalam kenyataan. Makna keduanya ini kada mawujud di dalam kenyataan di sini kada. Nah, kada mawujud di dalam, kada mawujud di dalam, dan kada mempunyai makna mawujud di dalam kenyataan. Nah, atau dapat dilihat secara kasat mata. Ini kada kalah. Kidam baka ini kada kalah kasat mata, tapi ada di dalam keyakinan hati kita. Mata kada kalah melihat. Nah, itu dari hati saja ada nampaknya. Kemudian yang selanjutnya adalah mukhalafah lil hawadis. Nah, yaitu Allah Ta'ala bersifat mukhalafah lil hawadis. Ini sifat keempat, sifat yang ketiga. Nah, dari sifat salbiyah, sifat keempat dari 20 tadi. Diulang-ulang nangka ini supaya apa? Di dalam pengabdian kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kita tetap memposisikan diri menjadi hamba nang la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, dan kita tahu bahwasanya nang bersifat kesempurnaan itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Sifat ini apa? Berkat sifat Allah. Ngaranku ini adalah berkat ngaran Allah. Gawianku ini berkat perbuatan Allah. Itu aja tak. Nah, itu aja, itu yang paling selamat. Nah, misalnya kita diri Allah, zat Allah ada, diri Allah ada, diriku bang, zatku ada juga. Tapi zatku ini berkat zat Allah Ta'ala. Nah, ini paling selamat sudah. Nah, kemudian pula sifatku ini ada, Allah ada sifat juga. Sifat Allah ada, aku ada sifat juga. Nah, berarti sifatku ini sifat apa? Bukan sifat Allah, sifatku ini berkat sifat Allah. Jadi diriku berkat diri Allah, sifatku berkat sifat Allah, ngaranku berkat ngaran Allah, perbuatanku berkat perbuatan Allah. Artinya ujar bahasa kita ngaran berkat itu kebaikan. Diriku nih kebaikan Tuhan. Nah, kebaikan apa lagi? Ngaranku nih kebaikan dari ngaran Tuhan. Nah, nyaman kalau tak? Coba dah. Diriku ini berkat daripada diri Tuhan. Ngaranku ini berkat dari ngaran Tuhan. Gawianku ini berkat gawian Tuhan.
sifat kun ini barakat sifat Tuhan. Ini paling selamat. Kada mau tasatu lawan Tuhan, tetap jadi hamba. Kada mau jadi Tuhan. Nah, karena rancak itu guru mah kan hazanah ilmu aja sebenarnya, itu dinukil dari beberapa kitab. Nah, mau kayak lampu nih kan, nah bayangan lawan ngumpul punya bayang nih kan, itu khawatir toh bagi nang belajar nang paham ya kadepang manis bahakan, cuma mu nang sudah nang berpikir nang talandang sedikit bayangan ya lawan nang ampun bayangan mau terpisah, kada mau terpisah menyatu bang ya, dipadahakan menyatu tia lain, dipadahakan lain tia iya ujar ham, ujung-ujungnya jadi wahdatul wujud kita manunggaling kaulah Gusti bisa menyatu lawan Tuhan ya kak. Nah junang selamat ini aja. Nah kemudian setiap nang baung bayang itu bertampat, paham pak? Setiap nang baung bayang itu berjisim ini nang bisa ada selamat nih. Padahal ini anu aja ibarat ungkapan aja supaya menumbuhkan paham. Cuma berbahayanya itu kayak ini. Kalau inya berpikir pulang nang talandang sedikit, nya pikirakan bayang dia lo yang punya bayang boleh terpisah aja. Cuma bayang tetap bayangan aja. Nampung bayang tetap nampung bayang. Kada bisa bayang disambat nang pemilik bayang. Kalau inya memikirkan setiap nang bayang itu pasti ada bandanya. Nah, maka memedahkan Tuhan babanda yang ini nang bisa merusak atau tauhid. Ayo, ya kada. Nah, ini nang kaya ini aja kita sudah diriku ada ini barakat diri Tuhan. Sifatku ada ini barakat sifat Tuhan. Ngaranku ada ini barakat ngaran Tuhan. Kiasakan keluar, kiasakan lalu gawian kunin apa? Barakat af'al Tuhan. Artinya kalau bahasa tasawuf ngarannya aku ini nikmat Tuhan, diriku nikmat Tuhan, mataku nikmat Tuhan, muntungku nikmat Tuhan, telingaku nikmat Tuhan, gawianku nikmat Tuhan, hidupku nikmat Tuhan, ada linang lapas dari nikmat Tuhan. Itu ngarannya berkat dari Tuhan. Jadi nyaman nangka ini. Mudahan sedikit pengajian ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu nang manfaat buat kita baratan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Wallahu a'lam bishawab. Ya Allah ya Tuhan kami berterima kasih kepada Engkau. Ya